Yako basi. Dura, beauty dura. I can't do it. Anti-beauty. Anti-beauty Kaliati ndineyo. Oh. I don't mind even when I start with a share when I could say. One in Jonah kuna kuti pama 46 I think 700 chakuti 748. 748 sangane even less than the 48 votes. Ndotanga 21 kumpasa Patricia Kaliati. And you are expecting me to come and even campaign for UTM unless if my daddy has a life different. Pokapo kabambanga wazuke kwa kufako ndikapeza ali pakonde pampando. And then I'm going to do that. Yes, I'm going to do that. But otherwise I cannot even do that. Aiso, sa ndiboso. Aiso mwina soma 41% sawo semwe. Analolera izimezo kuti zijitike. Atose ndimakira nawo nala zinzake kai. Ajina kaba ajina kaujele. Ajina Felix Njawalandi zake, Kwesi ndizake. Osaja mana udalala zinzake. The only way should I suffer because of the legacy of Chilima? I cannot do that. I cannot. I'm big enough, Mom. Mom, I'm so big enough. Kapana mwina pena kuti iwaje mwina natengera mwaitame jama anali kwina kujana bina kwina kujere na makali za office kwa kuja. Kama we've been there for the party, struggling, suffering, what name them. Nde mtu Patricia, nde mtu ina kafika kana ora Patricia mwina sanga pange decision because of SKC. Is he alive? If he was alive, it would be better. It would have been another way with this Gita Manyazi. But if not alive, and I'm getting this rudeness because maybe he's not alive. Don't worry. No, I am okay. I'm all right. I'm all right. I will not make any wrong decision because I'm frustrated or whatever. It won't be a wrong decision. No, it won't. It won't be. And tell them that whatever decision I make is not going to be a wrong one. Yeah. Very good. No, don't worry. If I have a Mavina, so now good fair, we are stress free. Yeah. Yes. When? Kwambiri kuvina wewe uje kuvina. Ndipoti dakavina be. So don't worry, Mom. Akwene timati ngokupasana ngone. Muri banje. Oh, ziko kwa bino guide. Ndithu. Ziko pene chirungu. Oh, okay. Kulwanga ndithi maya ngono zona ni maya ndini. Kapino zosipitiza nobila chito. Ayosufoka ya. Hayi sithi topa. Iya usatopa. Ngira ni chito ndithu. Ziko kwa bino. Ndithu. Ziko. Chifukwa you are not alone. Pakiti tuzingapo. Lese MCP ndio utata unena kuti. Ukabili nini? Ataona kuti afford 3, ataona kuti UDF 4, ataona kuti DPP planning mate mukenzori mtu akita zote DPP MCP minister wherever you
UDF bwere ukafora mutapele Kudibibi atobatse nobani munene. kwe musiba tapele kalani nete Ilibe soko. Ilibe soko 10 months down. sanga bere. Ndekuti so pamene popo inu ndekuti political career yanu ikuta in 10 months time. Hata obatse ndalama kuti mpange likavana wose zamene mapanga 200 million. ndiwo chepa what is 200 million Yeah, komano in 10 months. Ndekuti ife tosi tikhazisira. Mayano mayendacha ozungulira. Ndife pachatiso ndi movement apezeka kuti tiononga tsogolo. kama wena kanena kuti pita ndikulani mete ndekuti Mwina uDBB. Kudibibi yakhoza. But DBB in my high chances. Also despite his own before him the threat. They'll still come back. akula kamba kinda ATM kutanena kuti ya Atoka sana. ndikulani mete oko opposition ndipotika sawa Okay. kulia That's what Chimwene neyo sina kulipita sindolena kulifa kuti ndilipita kapena I'm not yet healed, but frankly speaking, after working since 2017 ukafika siku lale ku UTM ndikali ndi 21 anu akanodora over my dead body imene yoyo as strong as I am, I can over my dead body. I will never do that with those people. Singapanga. Atanena kuti khalani mito afuna ndikuiseja. Ndizungule zino senzira tani. I will never Chilima yokona. Singapanga. So my MCP zoti singaipange despite. Ili ndi resources. Ili ndi nayo sifuna kuka. Yes. Apo bonde ili ndi resources sifuna kuka mboma ili ndi vuto. Kunja kusodi mailo ena onena kuti msizi wena ama wena kuti. Njira zawo. Ifesi timafuna akabambe. Ndizonena kuti ndi 50-50. That's why we are saying to say kuti chiganizo chofuna kuchipanga moganize muza. Yeah. Pali kunyamuka kupita kwemba. Kwa mapato wakona kuti mimi ndikususa ineyo ndio pita ku UTM. UTM kuja Singapanga. pali zinthu zimene zikhoza zimachitika anthu akuyang'ana pawiri akuyang'ana kunena kuti UTM pakuti pasavute ndino ndeyithera pombo ndayithera ya ine ndikakondolesa loti athera pombo kuti atengerapo phuzo asogolera chebwe ndikanakhala 200 koma pamene panakhala yopansi amene akhala pansi pamene pajatu ndi anthu amene akabambe achina njawala achina kalonga achina khwesi tobwe kuti tizipange strategy ndifake vene apanga anagambirana kumbali ndokubwera ganizana kuti apange revise ya constitution because revision ya constitution it was very tricky anachita revise kuti achita revise kuti ipange chani kuti ipange kuti akhale ndi vice president wayiwana koma so president alisankha ndi vice president asisi muli kuti amene akumufuna tikupezani musewu ineso ndichomoka pamene ndingodikira munthu ena atenga anthu ena awiri atatu asala nyamata awiri so so just because that was formed kuti achita kumudenda kuti achita kumudeti samu Okay, you know what? We should say this. Apapa ndizonena kuti ndi ma speculations.